Selamat pagi kepada Madam Norishima dan kawan-kawan yang menonton video ini. Sebelum kami memulakan pembentangan, saya akan memperkenalkan ahli-ahli kumpulan saya yang handsome ini terlebih dahulu. Yang pertama sekali, saya Elvin Cicio, nomor matriks 07DKM 21F1039. Seterusnya Jude Alvin Jaulip, 07DKM 21F1041. Kemudian Geraldine Isaac George, 07DKM 21F1053. Dan akhir sekali, Stephen Sibir JR 07DKM 21F1055. Konten kami terdiri daripada pengenalan, sebab-sebab, kesan positif, negatif, kebaikan, dan juga penutup. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan mengenai tajuk tanggung jawab mahasiswa terhadap keluarga dalam konteks pembinaan keluarga sejahtera. Daripada mengelengahkan masa, mari kita memulakan pengenalan yang akan dibentangkan oleh saya. Pengenalan adalah maksud tanggung jawab. Maksud tanggung jawab adalah pemenuhan kewajiban atau peduli ketika membuat keputusan atau melakukan sesuatu. Tanggung jawab juga adalah kenyataan bertanggung jawab terhadap seseorang atau sesuatu. Seterusnya, tanggung jawab juga digunakan untuk merujuk kepada kewajiban untuk menanggapi fakta. Tanggung jawab ini berasal dari bahasa Latin responsum, dari kata kerja responden, yang pada gilirannya dibentuk dengan awalan RI yang merujuk kepada idea pengulangan kembali, dan kata kerja sponder yang bermaksud berjanji, terikat, atau komited. Seterusnya, keluarga. Maksud keluarga ialah satu kumpulan manusia yang dihubungkan melalui pertalian darah, perkawinan, atau pengambilan anak angkat. Di sebelah barat, keluarga didefinisikan sebagai satu kumpulan manusia yang mempunyai hubungan darah atau pertalian sah, seperti perkawinan dan pengambilan anak angkat. Banyak ahli antropologi berpendapat istilah darah perlu dipahami secara metaforik, karena banyak masyarakat bukan barat mempunyai konsep berkeluarga yang tidak bersandarkan darah. Yaitu tanggung jawab dianggap yang berkualiti dan nilai manusia. Ini adalah ciri positif orang yang dapat melakukan dan bertindak dengan betul. Dalam banyak kes, tanggung jawab diberikan oleh kedudukan, peranan, atau keadaan seperti pekerjaan atau orang tua. Dalam masyarakat pula, orang diharapkan bertindak secara bertanggung jawab, menggunakan hak mereka dan memenuhi kewajiban mereka sebagai warga negara. Dalam banyak kes, tanggung jawab disebabkan oleh masalah etika dan moral. Sekian daripada saya. Seterusnya, saya akan menyerahkan pembentangan ini kepada Saudara Isaac. Terima kasih kepada Saudara Elvins. Pertama sekali, salam sejahtera kepada Madam Norishima. Nama saya Geraldine Isaac George. Nomor metrik saya 07 DKM 21F1053. Antara sebab mengapa mahasiswa harus bertanggung jawab terhadap keluarga ialah yang pertamanya untuk menanamkan keimanan yang kukuh dan nilai keagamaan dalam keluarga. Contohnya, menanam keimanan yang kukuh dan nilai keagamaan dalam keluarga untuk masyarakat yang berpegang teguh kepada ajaran agama. Kepatuhan agama dapat melahirkan insan yang berakhlak mulia. Sebab yang seterusnya ialah untuk memupuk kasih sayang yang berpanjangan sesama ahli keluarga. Contohnya, sifat memupuk kasih sayang yang berpanjangan antara ahli keluarga dapat mewujudkan keluarga yang harmoni dan bahagia. Sikap saling memerlukan antara satu sama lain juga sangat penting karena dapat mengeratkan hubungan keluarga. Sebab yang lain ialah untuk memahami tanggung jawab dan amanah yang dipikul. Contohnya, sebagai anak yang taat kepada ibu bapa, haruslah memahami tanggung jawab serta amanah yang dipikul. Hal ini karena
untuk membalas jasa dan budi mereka yang membesarkan dan mendidik anak-anak mereka. Menghargai pengorbanan mereka juga sangat penting karena telah melahirkan anak mereka ke dunia. Tanggung jawab sebagai anak perlulah sentiasa berada di samping kedua orang tuanya, terutamanya apabila ibu bapak sudah tua dan uzur. Selain itu, sebab yang keempat ialah belajar bersungguh-sungguh. Contohnya, anak perlulah belajar bersungguh-sungguh demi keluarga. Oleh dengan itu, anak boleh membahagiakan ibu bapak selepas mereka berjaya sampai ke tangga kejayaan dengan jayanya. Bak kata pepatah, usaha tangga kejayaan. Di samping itu, anak juga perlu mengambil berat masalah keluarga. Contohnya, anak haruslah mengambil tahu jika ada masalah keluarga di kalangan ahli keluarga. Hal ini agar dapat menyelesaikan masalah keluarga dan berbincang secara baik dan menyalahkan ahli keluarga daripada kemurangan atau kesedihan yang mereka alami. Sebab yang terakhir ialah sentiasa bersyukur. Sebagai contoh, seseorang haruslah sentiasa bersyukur dengan apa yang dimiliki. Walaupun berasal daripada keluarga yang sederhana, kita perlu sentiasa bersyukur karena menjadi kaya tidak semestinya menjamin kebahagiaan. Semestinya kebahagiaan itu datang daripada keluarga yang bertoleransi antara satu sama lain serta keluarga yang harmoni. Jadi itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Terima kasih kepada rakan saya atas pembintangan yang sebentar tadi. Sebelum saya memulakan pembintangan saya pada hari ini, saya ingin memperkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Stephen Siberjar dan nomor metrik saya ialah 07 DKM 21 F11055. Pada hari ini, saya akan membentangkan tentang kesan-kesan positif dan juga negatif apabila kita sebagai mahasiswa bertanggung jawab untuk membina keluarga yang sejahtera. Kesan positif yang pertama ialah kita dapat menjaga nama baik keluarga. Secara umumnya, semakin meningkat umur kita, semakin banyak juga dugaan dan juga godaan yang kita hadapi semasa usia remaja kita. Oleh sebab itu, kita sebagai anak seharusnya tahu untuk memilih kawan dan kita haruslah bijak mengambil keputusan terhadap sekeliling kita agar kita tidak mencemarkan nama baik keluarga. Kesan positif yang kedua ialah keluarga lebih saling menyayangi dan lebih menghormati sesama satu sama lain. Pada era masa kini, anak-anak muda di zaman ini semakin pudar tata susila mereka semasa berkomunikasi dengan orang tua mereka sendiri. Jadi, pada pendapat saya, anak-anak seharusnya menghormati ibu bapak mereka sendiri karena mereka lah yang membesarkan kita dengan hasil titik pilu mereka sendiri. Jadi, tidak salahlah untuk kita berkelakuan sopan dengan mereka untuk menunjukkan rasa berterima kasih terhadap mereka. Itu saja untuk kesan-kesan positif. Kita terus kepada kesan-kesan negatif sekiranya kita sebagai mahasiswa tidak bertanggung jawab untuk membina keluarga yang sejahtera. Kesan negatif yang pertama ialah perselisihan paham akan berlaku di antara kita dengan ibu bapak. Seperti yang kita tahu, kebolehan untuk berkomunikasi amatlah penting untuk kegunaan seharian kita. Begitu juga apabila kita berkomunikasi dengan ibu bapak kita sendiri. Jadi, kita haruslah tahu cara yang tepat untuk berkomunikasi dengan mereka. Karena jika tidak, perselisihan paham akan berlaku di antara kita dengan ibu bapak. Kesan negatif yang seterusnya ialah anak-anak akan terasa diabaikan dan akhirnya mereka akan ketandusan kasih sayang. Kadangkala ibu bapak akan sibuk dengan pekerjaan mereka dan
meletakkan komitmen yang tinggi berbanding anak-anak mereka sendiri. Oleh hal demikian, anak-anak akan terasa diabaikan dan merasa diri mereka ini tidak dijaga ataupun tidak disayang. Jadi apabila ini berlaku, anak-anak akan mencari hiburan mereka tersendiri tanpa pengawasan daripada ibu bapa mereka. Dan berkemungkinan besar anak-anak akan terjerumus dengan aktiviti yang tidak baik. Contohnya ialah bully, merempit, melepak, dan juga pergaulan bebas. Sekian saja daripada saya. Slide yang seterusnya akan saya serahkan kepada rakan saya, yaitu Jude Elwin. Sekian dan terima kasih. Terima kasih Stephen. Seterusnya saya Jude Elwin Jolip akan menerangkan tentang kebaikan tanggung jawab mahasiswa terhadap keluarga dalam konteks pembinaan keluarga sejahtera. Jadi seperti yang kita tahu bahwa tanggung jawab mahasiswa dalam pembinaan keluarga ada kebaikannya. Antaranya ialah dapat mewujudkan suasana yang aman di kalangan anggota keluarga. Mewujudkan suasana yang aman di kalangan anggota keluarga maksud tidak ada perselingkuhan, salah paham, pergaduhan, dan lain-lain perkara yang boleh menjejaskan hubungan di antara satu dengan yang lain di dalam keluarga. Ini adalah karena mahasiswa adalah kalangan remaja yang sedang membesar dan perlu mengambil bahagian dalam konteks pembinaan keluarga yang sejahtera, karena mahasiswa akan menjadi waris kepada keluarga pada masa depan. Mahasiswa perlu memikirkan sesuatu yang dapat mewujudkan suasana keluarga yang aman, seperti mendengar nasihat daripada ibu bapa. Dengan ini, mahasiswa dapat mengelakkan perbuatan yang dapat mencemarkan nama baik keluarga. Selain itu juga, mahasiswa perlu mencari cara untuk mengelakkan pergaduhan di antara ahli keluarga untuk mengekalkan kesejahteraan keluarga. Seterusnya adalah dapat mengekalkan hubungan yang erat di antara ahli anggota keluarga. Apa yang dimaksudkan dengan isi ini adalah mengekalkan hubungan yang erat dimaksudkan dengan semua anggota keluarga saling berhubung di antara satu dengan yang lain walaupun di mana mereka berada, dan adanya hubungan yang rapat di antara satu dengan lain. Sebab kita perlu mengekalkan hubungan yang erat di antara ahli anggota keluarga karena keluarga adalah sumber di mana kita membesar. Sebab itulah kita tidak boleh mengetepikan keluarga kita, karena ibu bapa kita telah mendidik kita dari anak kecil hinggalah dewasa. Contohnya, apabila mahasiswa berjauhan dengan keluarga, para mahasiswa perlulah berhubung dengan mereka dengan lebih kerap melalui telepon pintar ataupun media sosial. Ini adalah untuk memastikan keluarga kita dalam keadaan yang baik dan sejahtera, dan juga ini dapat mengekalkan hubungan yang erat di antara ahli keluarga. Dan seterusnya adalah melahirkan sebuah keluarga yang ceria, mesra, dan saling menghormati. Keluarga yang ceria adalah keluarga yang selalu meluangkan masa dengan keluarga mereka dan selalu berbaik-baik di antara ahli keluarga. Manakala mesra bermaksud keluarga yang ada hubungan yang rapat di antara keluarga dan saling menghormati adalah keluarga yang saling hormat di kalangan ahli anggota keluarga. Mahasiswa perlu membuat demikian karena adalah untuk mewujudkan keluarga yang bahagia dan bebas daripada sebarang masalah yang kritikal, agar mahasiswa dapat mencapai objektif keluarga yang ceria, mesra, dan saling menghormati. Mahasiswa boleh menyambut hari keluarga seperti hari lahir setiap anggota keluarga dan juga pada hari perayaan. Ini boleh mewujudkan hubungan keluarga yang sihat dan menjadikan semua ini keluarga yang ceria dan mesra. Dan itu juga mahasiswa perlu menghulurkan bantuan kepada ibu bapa dan adik-beradik untuk
menunjukkan bahwa kita menghormati mereka. Sekian saja daripada saya akan menjemput Vince untuk meneruskan pembentukan kami. Terima kasih Saudara Jude. Akhir sekali, sebagai kesimpulan, pada tajuk ini adalah mahasiswa dan keluarga tidak boleh dipisahkan. Hal ini demikian karena mahasiswa dan keluarga merupakan gabungan yang amat penting dalam merealisasikan kejayaan yang cemerlang. Bukan itu saja, keluarga juga sentiasa ada di belakang mereka yang memberi sokongan, dorongan, dan senantiasa mendoakan kejayaan serta memberi inspirasi kepada mereka agar terus berusaha gigih. Oleh itu, mahasiswa juga harus tunaikan tanggung jawab terhadap keluarga dengan seikhlasnya. Itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Kami berharap saudara-saudari memahami pembentangan yang baru saja kami sampaikan tadi. Sekian, terima kasih.